Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe molweni. Sisazokukhuthaza namhlanje sisithi empilweni yakho nokuba uhamba kwindlela yembandezelo yentshutshiso, uyagula, jongene neendlela ezinameva, bona uthando lukaYesu empilweni yakho. Bona uthando lwakhe kuyo yona loo mpilo leyo ewungayifuniyo. Bona uthando lwakhe ulutsho futhi uthi ndiyakubulela Yesu namhlanje ndivuswe nguwe. Uthembekile Yesu, kungenxa yothando lwakho ndivasa ndisiya emsebenzini nje, kungenxa yothando lwakho ndidrayiva le moto kodwa uyavuva umzimba wakho wena uyala kodwa akunika amandla ukuthi udrayive uhambe uye emsebenzini. Xa ufika emsebenzini usebenza ukuphile amandla ngoba umelezwa ngubani? Luthando lwakhe. Xa ujonge izinto ezimbi ezenzekayo ezinegative, uvumelana nomtyholi, ungavumelani nomtyholi ngempilo yakho ngoba ufuna ubuyela emva eyiphutha. Xa ujonge uthando lwakhe nobuhle bakhe neenceba zakhe eziningona phakathi empilweni yakho, you'll go forward empilweni yakho. Bona uthando lwakhe. Izigulo ezininzi ukusindisile ukuze abanye zange basinde. Luthando lwakhe olukuwe. Mbulele, asibe nombulelo, asibe nombulelo ngothando lukaYesu Kristu. Sizawufunda namhlanje kwabase-Efese besithathu khe sive uthando lwe-Apostle Paul esithandazela abantu icawe yase-Efese. Namhlanje uthandazela mna nawe, ezi-prayer points zam nawe ezi emasizijongise kuthi usasiphendula usonini nanini, sasiphendule ngonyama Yesu, Thixo phendula imithandazo. Sizoqala phayana kwivesi ye-14. I-heading ithi ukuthandazela ukuqondwa kweendaba ezilungileyo. Ayifuna aba bantu base-Efeso baqonde iindaba ezilungileyo, bajonge ubuhle besalvation, babuqonde futhi babupersonalize, babujongise apha empilweni zabo, babone uthando lwakhe, uthando lwakhe. Verse 14, ngenxa yoko uthi ndiyawagoba amadolo am kuye uyise weNkosi yethu Yesu Kristu. Uyagoqa, uyathandaza, thandazela thina. Verse 15, uthi ebizwe ngaye yonke imizalwane esemazulwini nasemhlabeni. Verse 16, ukuba uthi ufuna sinikwe ngobutyebi buzuku lwakhe, ukomelezwa ngamandla ngaye umoya wakhe, ngokusindisele emntwini ongaphakathi. Uthi laa mntu ongaphakathi ufuna ube strengthened, ube strong. Laa mntu ongaphakathi ungazuvunguzwa nje imimoya. Laa mntu ongaphakathi xa eqinile, laa mntu ongaphakathi, noba bathini ngawe, noba kuthiwane, noba imo ithini na, abazukumuva. They will not move you. You will not be moved or shaken. Ngoba uyalazi uthando lwaYesu. Thandazela uba laa mntu ongaphakathi, laa mntu ongaphakathi ke kufuneka umfite ngelizwi, umfite ngokwazi ii-scriptures eBhayibhileni uba uthini na ngawe. Umntu ongaphakathi umfite. You need to be hungry for ilizwi lakhe. Verse 17, ukuba uKristu ahlale ngalo ukholo ezintliziyweni zethu nendele. Thola ahlale uYesu Kristu ngokholo, sibe nolaa kholo ukuthi mna no matter what asoze ndisuke kuYesu Kristu. Verse 18,
uthi ufuna nisekelwe eluthandweni ukuze nithi ndawonye nabo bonke abangcwele nibe nako kanye ubuqiqa into obuyiyo ububanzi bothando lwakhe. Athi ufuna sibone ububanzi bothando lwakhe, nobude bothando lwakhe, nobunzulu bothando lwakhe kuthi, nokuphakama kwabo. Ngeke sikwazi ukumezhara, ngeke nawe ungeke uzibone. Ezinye into odlula kuzo awazi nokuthi kwenzeke kanjani. Kungenxa yobubanzi nobude nobunzulu bothando lwakhe. Bona uthando lwakhe kuwe. Oh Lord. Verse 19. Uthi kwanokulwazi. Uthi kwanolwazi oluthando lukaKristu oluncamise ukwazi beyond our understanding. Uzawulazela uzawuthi yintoni le wenziwe uba ube saved? Awusindisa uthando lwakhe. Ukubona nobukweyiphi kona emnyama athumela abantu into yokuba mabaxelele ngoYesu Kristu. Vuma xa abantu bexelela ngoYesu Kristu, ngoba uYesu luthando lwakhe olo uba wena athumela abantwana bakhe abazamthanda bayoxelela ngoYesu Kristu. Uthi uthando lukaKristu oluncamise ukwazi, ukuze niye nizala ngako konke ukuzala kukaThixo. Ndikugcwale apha entliziyweni zethu ulwazi, sibe nolwazi. Sithi phambi kokuba sicinge ukujika siyamvekana elukuze sicinge ukubuyela emva eyiphutha, ucinga uthando lwakhe. Uthi kodwa uthando lwakhe olubanzi, olujulile, lulingana nolwakhe. Uthando lwakhe empilweni yakho. Ezi zinto nazo abanye abantu abanazo kungenxa yothando lwakhe. Bobaxelela abantu, xelela abantu ngoYesu Kristu uba wena yinto enenza ukuthi usoloko fresh, usoloko ujabulile, usoloko onwabile. Xelela ngoYesu uthi hayi mina nguYesu, ndihamba noYesu. Abanye bamizara abazazi nokuthi mabenzeni, inyanga iphelile imali ayikho. Wena usmayilile kodwa ayikho nakuba, kodwa wena usmayilile, uno-joy of the Lord ngenxa yothando lwakhe. Uverse 20 ke, ngenxa yolathando lwakhe olunzulu kuye nako ukwenza unako. Ke ngoku yeyona nto eqalayo into ukuthi ke ngoku siyakwazi ukwenza okungaphezulu kwento zonke ngokugqithiseleyo kakhulu, ngaphezulu kwesicelayo ngenxa yothando lwakhe, nangaphezulu kwesikuqiqayo nokukwamandla asebenzayo. Kungokwamandla asebenzayo ngaphakathi kwethu, laa mandla of that inner self, the inner power of God elapha kuwo. Ngoba kaloku xa umamkela uYesu, umoya ongcwele ungena ngaphakathi kuwe. Ke ngoku ngawo laa mandla, awulaa thando lwakhe, ukuthi kwenzeke ezinye izinto yena ongazazi ukuthi siyenzeke, ziza kwenzeka ungazazi zenzeke. Onothando lwakhe uye kukhalaza. Ku-end times siye kukhalaza. Masibulele uYesu ngothando lwakhe. Olwaa thando lwakhe ke alupheli, lu-eternal. Tsho njalo uPsalm 100 verse 5. Uthi lunganaphakade olwaa thando. Akho kuthi hayi namhlanje, hayi namhlanje akandithandi kakuhle namhlanje uThixo. Uthando lwakhe lumile, akujikajiki, lungonaphakade, alujikajiki. Sithi abajikayo
uthando lwakhe lona lumile kuthi. Asimbulele uthando lwakhe mihla nezolo, sixelele nabanye abantu uthando lwakhe, sixelele nabantwana bethu ukuba kungethando lwakhe izinto zisenzeka kanje nakanje. Xa besithi izinto azenzeki ngendlela, kufuneka sibaxelele into ukuthi kakuhambe uyofunda ngothando lwakhe. Sorry. Kufanele sithi abantwana mbona uthando lwakhe, bona uthando lwakhe, uthandile. Kuthando lwakhe oluluhambe nawo kwada kwalapha. De kwalapha mani uYesu ahamba nathi. Masingavumeli izivunguvungu zisibuyisele emva ngoku kweentsuku zokuqala.